Allah cihana xəhməm, çü cihana xəhməm alıbaq, ben ne deyik təz bütçü katım. Əlbın deyil evin na girəday, girəday cüləmir ki, əgündəkə. Əşvərə dayı büyümə, əçöymə cüləmir ki, həmə tam fahma ne büyümə, əzə inamə deyirik. Əsəm alıbı gündə cihana min, xəşi bil, nə xəşi bil. Ko bir minal ve mal edildi, bu günde dedi. Ama deme baş ta daha bazı bu. Ama şu günde hani cülemir gel hayame ki hani son düse sallam ana gündeki cülemir gelirse vabe mem kudan gelen emhemid bütçük bu. Hatta hani zavuncanlı emhemid bütçük dağın hıma. Heç bazı sali eza şöyle hatim kudu. Ez ve gavet uzanım kar bir amin ayet kamil verik kut ki vezek kubu mu. Yani aslında uzanım. Az bütçü kalma ve malı. Hangi o zaman ne bu ne şu bir zamanı bu zamanı hatta bab ne beşte ne şu hatta geç ne beşte babı katı de ki ki katı de ve ki tu ana ki kiç kaybil na ki mesela bir gavi hem hem dersi ki ki dersi ne ajan kaybil bir kedi şu ki kaybil ne ki şu na ki o zamanı ne ve bu. Ma ku qurbanı babil, ma ku qurbanı məməvət. Mənə beri bu cihana beri ma qancı xirab, ma dəvazıd bir tətavə qəvə mə dəvaz ki, o əm tazəhi mə dəvaz ki, tam ha nəvi aşıb, hətta həmə əyalə xoji məhəşt əyal hə bu. Əvəz çarı çu du şəhid bu, du jəl namda. Çarı bu, mən şikir xudu əvci. Bu məminim bəs. Zulma dəvlət imə hər həy bu. Mə davam həyə, bəri da hətta və qəvə bəli biram nəyət qara həngə cədəvanit gərə nənə nə bun həngə. Ən gündə səhət qara görə. Əmil verə bun, əyalim həy bu, çar əyalim həy bu, çar salam çönə ədəni. Əm çönə ədəni, əm cədihan nədə. Melveri ki qiskin melveri xodeda hasi nazar majana xoyam nal veri da bas ke be man di biram te tazal be gunde ala pehinci sol azal be gunde az bütçü kam hem azal be gunde mazım bu gunde me jore xoş bu am hem mal ba tay bu melveri aile bu melveri bu xoş bu jana mala da bazat bu Şöyle kuat kirdin, ki adı bağlı, hem şöyle dastı bu, kari dastı ki, ne, havcayı, çöre adı ya ne bu, hem kari dastı bu, hatta hem çöne edeni, hem aşkı çöne edeni, hem o hengi vece, hem ha, bu çeki, o ne kuaşı bu zulümü, devleti zulümü et kirdin, tanı, çönü, heç ki, zeyde bu zulüm. Hava zamanı gele zeyde bu zulüm, hem çön bu edeni. Əmiş bəz zulmə üçün. Gözün mələtdənə gündə həvə, həvəltənə gündə təvə. Hün avadə etkən, hün yadım edəni, maş qayşı, bət çükəs nə talcı. Hün yadım edəni, hün əmnə nə, nə təvə həvə nə. İbariyə məl həvə nə aid. Həngi, və bu, ma zor idkədən, tatın malən məsatıqədən, Tatın gotun hün yadım ya takletken o hün uzak gotken o hacet dana. Em hinde çun eden hinde cihan ne veri. Piştin gem cihatın. Ça salama ne le deni em hat. E hatın hani avakirin e. Hat ne veri hani avakir. Ça salama ne veri. Hani bu hal veri avakir ne han ne ve. Me gom için ne ve millete hanam ne. Vali bab galik. Basqı və qəvə nə bə basqı mə hoyə doranın Məhəmməd gəstinə. Əm və bir zədə nə çinə, məsələn, bir çinə əvrəldə təqib elmətgən. Həl, həçə mələ nöqtə dana nə, mələ həyə və ya və nöqtə dana nə zanın qəm qüçünü qüttin. Mə nə zulmək eyk əvə. Kim o bu xoq bəstəh nə et o, bir çit o. Əv zulmə mə xəs ki, cəydəkat o, nabə o, naciə elmalı. 2006 çu. Nə? 2002 çu. 2002 çu təvli bu, çu bu ən qədim olam amı xo. Şöl məktəbi bu üniversite. Lüyəri qotə amı xo əzə çimə səram ola vabı xo.
تلفن بو می بکی گوز به مهاتم میش گوده و یا دیم گو بلا دایی و رسر چاوه همه ی هاتی یا هاتی و آنی شویری گشتی حوالت خود شو آن خوده 2002 یا دیجی 2013 چو 2013 چو شهریوان تمر یه مایه ناو جی به افرین چک دار خوطه برای خدا نبسه و دا تاوید چون همه ما چک دارن به افرین به افرین چک دار بود 2018 2017 شهید بود آدار نوروزی دار بازده آداری امشه شهید بود جا بود مهاد تلفزون همه گلی بود جا بود ایدی نمه جنازه ایدی تیم نمزان کلت ایک جمال گل یا شهید چو ما نابینا دو حیوه ده هردو چو حیوه که یا آمازم بری چو ایوه شهید بود یا دی دو چو گو ایجی دی چو نمه گو تی اکا چو ایوه بیش برای خواه برای چو گو نالا همشو لپوینی نه ایجدی بو خواه چو ما بو خواه چو ایجدی بو خواه چو همه آشکرا گو ایجی چو مه باور نکش دی چی دی ما نابینی که گولا چو ایدی اولا که زبان چه دایی که هی که زبان نشد دید که زبان مهمه ها دمه که ایل پیش جاوی مه بلی ام دیست ها جی پیت سفرازن جی ام پیت سفرازن جی شهید بونوی چوی جی و که زبان مه جی هر سوشید و اما ایل بگاوی گیر شهید بیت ام شینه که بود کن یعنی دلی من می تپی با اتا ایوار امیل با تلیدون ام بین کاوی ها دکولیت کاوی ها کاوی ها کاوی ها سیکنو کاوی با چود کن هول با با گیلات گنه و بهمان می بید تخمینی با دشنجا می اوه چوی دینی ها گاوی تلویزیون یعنی دو دقیقه نایل نمیشه می تلویزیون ام بین که دیک گلین که دیل کیری نگه ما بو هم یا همه عینی فرقا کسی نین همه لاوین منه هم قیزین منه لاوین منه ندای که هم یا من دلی می شاوی تیجی و بلیت بیجیم جیه ما هیچ ام دیسا عدالت که تخوضن ام بین بلا عدالت اگه بیتا به دنیای جبه خاطر با جه گینج و جحیلی پس چپرا بالگه و بره دوشکا و اسمانه چوی دینین برسی دهنی بو کیت کن بو والاتا خواد کن بو همیت کن نبو خوامت چوی نبو همیت چوی اما ام جیوی ده آیت کن ام بین سکنن جشت اکیب کفته و اب خوی نب سکنی ترک مانی دجمنه دایی دو ترک بری دا دجمنه هف کاری تو جی هاریت کن یعنی نوا ویری دا دسته که دنیا که دسته نه دا باید ترک نشیا ترک نشیا چپ کرد ترک نشیا گاوه که باوی جید نشیا بیلمه که جی باوی جید بلی دسته که ویری قاده پا هم شم زارت کن هم هر جی نالت دنی ام بین چه ایشه دولتیت خلکت تو تینه سر آخا خواه تو دو گیلایت مد چی تو دو بچوکین مد چی تو دویت خواه چی نیت دنه جه همه اغلب جید و ملنه جید ویرنه جید تو خوال آخا کردستان خدا نابی چه ما تو هود که یم قیل نعلت دیلیت کن ام نابی کردتینی جیدی ناین نسا چه کاری و نینه همه دجمه نه ایچ یعنی بو نه بود تنی بو گیلا بو همه کرده هود که تا پس که کرده قیلی نید دسته که و جیا گل ام بین بلا دسته که نه دنی چود که تری بلا بکتن بیمنه تا بلا بکت خود نشید ها هنده جی دسته که نه باید نشید چود کرد ولی دسته که دنی قاده پیجم شم زاد کنم بین بلا اوه افتشته هول دنیای نه قبیل نابید افتشته دنیای قبیل نابید قاده پا هول ملت خواب کرده هول کرده خواب کرده هول آخو خواب دست دولتا دجمن دا بردر چه نه ها جواب کرد بود چوهد کرد بو پاره خوابت کرد که بود چوهد کرد بو مال خوابت کرد بینیم ما خواه همه تشتی ویه مال همیه ویه آخا خواب دست قرک که ود بعد در دولتا دجمن ود بعد هم چه هم زارد که ما هم چوی دینیم زن ما اوتشته که ما نه باشه نه چو حساب آیا نه چو کتاب آیا نه چو که از وی قبیل ناکد ده دایی که ما هندیش دایی کابید ما دسته خواب دنی بو بیتشته قبیل نکن و سر عدالت ایجی قبیل نکن عدالت ایجی بخوازن بیتشته قبیل نکن
yani daha evvel bir gün kahve ve çiş med ve çiş kurdal ve çiş ve gelir seyret çiğad veten. Ve ne bir 2 dakika veri ne bu ne bu dedin. Ne hal veri ne bu ne hekir bu ne deri. Ne eve ve ahit parizin, eve ve ahit şehrat parizikten. Makir parizik. Dedin ne minin ev ciyu, em ciyu, mille başır hemi bila bedin ne minin ve işte ahı kham deste ve nabeden tu çetişti. Aha meye mebedeli dan, sehve ve bin daik, büçük, zalam, hem sehve bin aha meye. Tu çi tu hal aha metkel kudan mebedeli dan, mebedeli giran el ve ahi dan. Hem bin bila kabul neken, hem jivu veri, jivu veri, jivu, hem da.